po, good afternoon. Wow! Hello, ma'am. Ayan! Naging model ng sesto si Mami, ah. Hello! Mami, kaway-kaway po. Hello po. Ayan. So, opo. Hello, good afternoon. Hello ma'am, good afternoon po. Kaway ka. Wow! Kaway. Ikot. Ayun. Hello po, good afternoon. Yun. Talagang maraming gusto mag-artista. Yan. Hello! Hello Kitty! Oo. Kaway ka, kaway ka. Hello! Anong name mo? Erica. Hello Erica! Shout out! Panoorin mo sa Snapchat ha. Yan. Tayo rito. Shout out. Ikot po ako dyan. Hello po, good afternoon. Good afternoon. Ayan. Naantok na. Aba, meron pa. Opa, opa. Ayun. Wow. Erica. Ganda naman ni Erica. Salamat po. Okay.